ọ ra, eni ẹre nọ, oyi, oyi vba khin, ọ do amwẹ ne oyi wa wa compatible. Uwa gele miẹn ehe ya compatible, ewi a do saga nẹ, ọ rue saga, ọ rue, ke gberra vbe iyuẹ wa de, iran wẹ iyuẹ, ighẹ, oh, scheiße. Hi, babe. Hi. I'm busy, I will call you then later. You understand me? You dey feel me? Iran wẹ iyuẹ, iran wẹ desert boga, iyuẹ gha khin. So, ọ rre uwa saga. A wẹ te iyuẹ vbe ya fi ya kuẹn. A i miẹn emwi ne a miẹn. Emwi ne ọ wa ya, wetin they say your man go dey play oracle credit. Una remember that their settlement between and Oghian Ọba Eddie Murphy? Kẹkẹ vbe Emily Uzẹgbo, Emily Ogbe. Oh, Ilọdo, oh, Ilọdo, oh, Ilọdo. No, I no fit talk say na fake settlement. No, no dey believe me. If I dey talk am, no say na make me, if I don run for person, I werriegbe yo awa. Yeah. Because I know say that person, either he forget something, target you, when they come back, come pick. Na make my own, e different from everybody. If I forgive you, I go know say I don forgive you, but I go just give you, see, I go give you rope, dey go. Wẹ ghi miẹn mẹ, ẹvbo ni ọ wẹ wa na miẹn mwẹ, u miẹn mwẹ ghi wẹ kpe mu. Because there should be something that you forgot that is making you to be so anxious to make settlement with me. When they call me, say make I make settlement with Oghian Ọba, I no gree. Go, answer. I no gree o. I tell them say, no, I no want. I no want, because when I talk to Elede, pig the farm, I no make sure Eddie Oghian Ọba name for inside. Na he come out for me. So as he come out for me, because he get wetin dey mind wey be wan tell me, but little did I know, the last time I check, I better pass, I better pass am. I ma sẹ Eddie Murphy Oghian Ọba, ẹ ye by boss, I ma sọ, I ma sọ, I mẹ bọrọ God ya mu egbe. I bọrọ ẹdẹ, a ya do amẹ do via wo shoplifting by here. Ojojo ra. So, mẹ sẹtin ye egbe mẹ campaign egbe mẹ na yo, na do a ju kpu ya make a competition. Ukpẹ sọ wa rọ na, wa ye na Versace na, him ni mẹ wa jọ na, iye ni igho nọ khin. I know how much it worth. So, u gha ye egbe fi ọla sẹ ne emwa ne otọ, emwa ne ọ ma ti do tọ mọ ti iran decimate. Ọ do a ju kpu gu wẹ competition. Wẹ gberra ẹre, wẹ kẹkẹ ne u gberra ne u jump gberra ẹre. Wẹ ha mẹ tọ na ye learn. Emwa ni ja ye family brother. My brother go, my brother property some go reach my hand. After he don thief Edo State property finish, some go reach my hand. Eddie Murphy wọn tọ ẹmwẹ wa ẹmwẹ rọkpa. Ọvbokhan ẹmwẹ tọ ẹmwẹ wa ẹmwẹ rọkpa. Ẹmwẹ ahiẹn, ẹmwẹ ade, ẹmwẹ capital, ẹmwẹ gate, ẹmwẹ gboloko, ah, no kpoloba, no bucket. No bucket, no kpoloba. I khian gbe gbọn si gbọn, I a zẹ ni, I viẹ ko ẹba ẹre. Wẹ ma gha kọbẹ khian tẹ nọ, village mẹ nọ, de ma miẹn ọ make sure sa mama nọ mẹ lọ si, wẹ ma vbe make sure sa mama rẹ yo. We too large, wa be community ọghe ima. Eh? Like Igbo, wẹ ma be community ọghe ima. Mẹ ma vbe na ghe ma vba kọbẹ ghe ọtiẹn ma khin. Vbe wẹ, ma sa, vbe ma ta sẹ wẹ de nọ, ọtiẹn na tiẹn, wẹ ma ghe ọtuẹn nọ. Ẹ na kere vbọ, ma gbe na, ma gbe gbe ima. Emwi ya gu ima na ya rrie, ọ wa da zẹ vbe ukpọmwa ukpọmwa. A miẹn ukpọmwa vbe egbe ne uwa kere. Wẹ ni ru ya gu wẹ ya ke ya gu, ya gu owa ghe eke ne uwa ke dee. Ukpọmwa rre eke ne uwa ke dee. Wa ba wa struggle, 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 do struggle like we bo. No one ukpọmwa a miẹn eke ne uwa ke dee. Who does that? So my people, una know say that their settlement, I tell una say na fake. I first talk am from the beginning wey e fake, you know. So na here where Atuari dey talk yesterday say, see as the thing take dey. And apart from that, I wan talk about two people. Pig in the farm, Precious Elede. The total white of our history. Etorino, who were like, Pama, who, in fact, all worldwide, you know, worldwide toto. Who were like, a ma ye miẹn ne ọ mu, no success, no kpolobo. A ma ye miẹn ne ọ mu yo wa. Ọ ye bakua. Yes. Ọnii ne ọ gbe otiti ye otọ ẹkan. Friends with benefits. Vbe ọ gbe viẹ iran gbe vbe ye uwẹ khara. De emwi ne ọ gbe uwẹ viẹ vbe marriage na? Vbe wẹ te uwẹ gualọ ke ne ọ gie wu wẹ rhiẹnrhiẹn. Erriọ ọ ta ẹghẹ wi the baby boy. Ọ wu wẹ rhiẹnrhiẹn, ọ wu wọn ru wẹ. Emwi ne ọ ya hẹ wu wẹ rhiẹnrhiẹn, dọ ma ka fi kia yọ. Dọ ma ka do fi obọ ye uwẹ rhiẹnrhiẹn lawọ, emwi ne ọ ya hẹ wu wẹ rhiẹnrhiẹn. Ẹmwẹ marriage ọmọ wa rre. Ọ ma ghi wa na, ọ ma gu na hẹ wẹ. Ọ ma gu uwa na tie iran vbe uwa mostly wẹ kẹkẹ ne ọ miẹn rre Canada, ne ọ ma kan na, ne egbe ma ọkhọ, do ye obọ gbe obọ vbe uwu eti. Ọ wẹ ne ibo dia gu iran gu iran do gbe. Sister Lalare, big up, come. Lare, do gbe ne lare. Ugu mwẹ su vbe kẹ. Ne ọ viọ ne iyọmọ wọn, ne ọ wan mẹ ju ẹko. Ọ rẹn ne uwẹ. Gbogbo ma mẹ, ọ ma gbe do gu, do, do tie, u mwẹ. U ma rẹn wa, u zuọ, a gbe kpa ẹe, u lọ rriarrie. Wẹ ne ọ ye obọ gbe obọ vbe uwu eti. Wẹ ne marriage ma gbe 24 hours. U give it the effort. Ne u khian ya guan ye marriage ọmwa. Wẹ ne marriage ma work out. U gha marriage wẹ ma work out, ẹguẹ ma kata na. Evba ni wọn do vbe owa, wẹ ne ọ do guan yọ. Evba ni rre good relationship. Evba ne gbinna vbe ba ẹre. U gha wa vbe ọdafẹn gbinna vbe ba ẹre, ẹguẹ ma ta na. U gha wẹ mẹ boyfriend ne ọ ma serious nọ gbọgbọgbọ mẹ, ẹguẹ ma ta na because ẹ wi gbọ kha ẹn. And the presidency ẹ ma. Wẹ rhie ne iran eva kugbe. A na wa gie ọkpa mwẹ obọ ya khu ọkpa khian, marriage agbọn kana. Wẹ rhie wa kpian yọ, kpian yọ, kpian yọ. U na ya de emila, emila kpashọkọ. Emila shan wanwan. Emila shan wanwan. Emila nọ, emila nọ wọn ogho. U na ya de gie iran. Emila nọ kpoto. U na ya mu ye iran. U wa vbe Victoria, ma wa ne iran wa koko gba de emila. Wa na he wẹ marriage ma work, wa na ya de emila ne iran. Emila wu ju wa ru. Iran wa wa he. A gbe uwa marriage. Do you think marriage is a bed? Yeah, mẹ ọ khama mwẹ na wẹ marriage is not a bed of roses. U gha expect wẹ bed of roses, you are a joker. Now, ebọ wẹ swear part one. Ne uwẹ ka je friendship ni khin, boyfriend and girlfriend. Now you are a married woman. You know what you speak out of your mouth. I take all my time yesterday to lecture her. Mommy, I don't know. Now you know. You know what comes out of your mouth. You are not a married woman. Ẹ ya gu mwa gbọdẹ, ẹ ya gu mwa kọ gi wa tie wẹ, a wẹ, ah, my dear, how are you? De, what was it for her? Wẹ, don't call me your dear. I belong to someone. Spend time to culture your children. Once they get married, they are married, they are married, a boyfriend and girlfriend. Boyfriend and girlfriend, you can do anything, you can talk anyhow. Other, you know, I walk back to Loba. Do my no way. Ọvbokhan ọmwa, ọ titi ẹbọ ne ọdafẹn, ọdafẹn ọmwa titi ẹbọ ne ọvbokhan, but uwa na duẹ, ẹ i dagbo. Enogie gha kha uwẹ wẹ wia, wẹ na gha khama wẹ, oyoyo wa, wa tita vbe uwa. Wẹ te gha khama unu ẹmwẹ wia, eke wia, explain me wẹ wia. So far ya ebele ye wẹ vba nẹ. But the little, because there was no love between the both of you, you bring your mess out. Wẹ na do tuẹ ye dagbo. A na do miẹn emwa nọ, marriage ya ma vbe work. Ọ ghi vbe do agbọn. Ẹ o, lare o. Emila uzẹbo, emila ogbe. Wẹ vbe agbọn. Wẹ guan ye matter na. I hate hypocrisy. I hate hypocrite gbe. Ẹ guan ye matter na. Because ọrọkpa ma ka like nene priceless. Iku ya gbe ku friend with benefit. Ọ wa khin. Ọ ju wa lẹga iran. A miẹn fian, a miẹn fian, da fian mẹ, fian mẹ. Ọ wa do khian. Deghẹ ke fian mẹ, fian mẹ, wẹ ma worse sẹ priceless. See who is talking. Let's listen. See who is talking. Wẹ no worse. Wẹ ni a mẹ sẹ vbe gbiye, gbu piye ji mo fia o. Ya ni ebe bọ gbọn nu ati ẹbọ jọ. Uwẹ mi ni tana de oge ba wẹ. How dare you? Wẹ, eri rovio, eri rovio, wẹ rovio Eddie Murphy. Ọvbokhan ọmwa rovio ọmwa, but uwa na duẹ. Ne iran na do duẹ iran ladian vbe idagbo, ọ e problem ne ọ rrọọ. Uwẹ fi wẹ, iran ya ne ọ ru owa ni iran ọmọdọ, iran ọdafẹn iran gu iran tie ẹbọ nẹgbe. Dog, they do. The ability to control it or matter, it's a lot. Ẹ ye vbe uwẹ ne ọ ghẹ kẹkẹ gbe, ne imẹ, I'm a living witness to it. Oji kẹkẹ ni ke wọ ya mu oji rẹn rre. Mu ọre na fi obọ yọ ni sẹ wẹ na rhie ladian na wia na ghẹ da ni nọ wia rhie ladian vbọ. How dare you? Wọ do khama priceless ghẹ, eri ni nọ ẹ ma, ni nọ ẹ kẹkẹ gbe. Ọ wu wẹ worse. Tọ wu wẹ wia. Ẹ dada wẹ bed ne Eddie Murphy. Uwẹ mianmian si ẹmwẹ bu na gbi iran gba gbi ye yan. Una ọ ka do tua sẹ ye Eddie Murphy, I was there, tata ba mwẹ. How dare you? Avbe oji kẹkẹ ne ọ rhie kẹ wẹ ya mu oji rẹn rre. Ide ne uwa ya, ya bolu uwa ya gbe wa, I fọkpa ẹre. Saga gbele uwa, ẹ la wa. Ọna ti mu erha erha rre, una do ban uwa vbe social media. How dare you? Uwẹ ya ma sọ ẹre. O mwẹ, u gbọ ghi ju ohun. A wa bi ijuẹ, ijuẹ na shawo ni, ijuẹ ne do gbigbi agia vbe Spain. Odigbo khian gbe ijuẹ. Ya tama ijuẹ ni kha, because ọmọ rhia ukhin. Ijuẹ khian gha mu ẹbọ gbe. Wa rhie ọkhọe. See who dey talk. Wa fi emwa na ne uwa rhie gie. Wẹ ne ọ ma koko, wẹ ne ọ vbe ashawo, wẹ vbe do a gu ọmwa guan. Wẹ ma gbe, wẹ ma gbe, wẹ ma gbe. Uzua. Oyi kẹkẹ, kẹtẹ wẹ dey cut pot of black. Wẹ na miẹn uwa, uwa gbe, wẹ ma ti control uwa, wẹ ma ti dọlọ uwa yi. Emwi kherhe, wẹ tie police ne Eddie Murphy. Wẹ ma tie police ne Eddie Murphy. Ide ne uwa ya. Wẹ ma tie police ne Eddie Murphy dia. I dey ask you. Wẹ ma tie police ne Eddie Murphy. My people, una share this video. Wa gha sick no je. Una do a ghe ni wa na. Ya gha gbengbe nya wẹ. No mercy. In a much come ya kala jam tie boni jimene. Egbe gbe gbe yo khi ju e. Even wẹ tobọ wẹ gbe. O wẹ gu mẹ guan, u ma gu mẹ guan, u ma na guan guan, ma ta social media, ya do gbe ju e yo. Ya do gbe ju e yo, iju ne ọ ma koko ẹse ni. Ne ọ bi uwa filo kọ na rhie ẹse ya gba ashawo ni, I khian do gbe ju e yo. Ẹ ghi ye Eddie Murphy ne ọ ra ghi kha, ne ọ de fian ọmọ, ne ọ ka ru, ne ọ ka ru se, ovbi azẹ. Wa, ọmwa na, na ti ne ra ye, ne na ti bọrọ ra, ne ka ti ne ọmwa, ra ye ni wa ka do ti bọ na. Ẹ ye gbe uwa, ye gha gbe uwa khian. Ti da ki dọkọ ma, wẹ gbe ku. We are enemy for life. Read my lips. Wẹ gbe ya khama wa gele gbe, I will kue. I don't need your settlement. The settlement wa na with benefit. Gele Eddie Murphy na do attack Banya. Just imagine. Emwa ne wa tie ọghe uwa ni khin na. Nonsensical buhaha. Ghi yan. Ele, avbe lege meske. Nonsense. Abeg, my people, una listen. Abeg, who dey fear una? I dey Dutchland, I dey Hanover City. Do wa mi. Wẹ do wẹ ru threaten ya ya kede, wẹ do threaten mi, wẹ bu mi adi. Threaten mi, bu mi adi Hanover. A gbe ye kua, wa gbe yin vie kua, a gbe ho wa de ye kua, wa murukpa, murukpa de ye kua, ya balọ. Nonsense. Ghe, ghe wa ni vbe guan. Ọna ọ ghi iran rhie gbe. Ta, get out. Make she dey look for Monica friendship dey go. Why she no go look for Monica friendship? Iye Nora. Unu wẹ ke ya dia Monica wo wo de. No be mama say na mama Nora say make we saga Monica. Monica na vbe ku ejo, mẹ ne wi yẹn vbe ọmwa. Ọ ni vbe try. Ẹ vbe try because ẹ ziẹn vbe no gine, na na miẹn Monica na viẹ vbe live video. Eni ye Nora na, ọ si ẹvbo ne ọ gbe zanzan. Rovbiọ ẹ, gbe, gbe. Baba wa, wa si this thing, fọkpa wa lẹ gbe, wa lẹ yo lẹre, fọkpa gu wa because wa ma. Wa gualọ friendship khian, I want to be, I want to be, I want to be. Ẹghẹ na wa la wa, wa ma wa la wa. Ighe ba ma sẹ, then wa ghi viẹ na, te iran gbe wa kpekọ. Nonsense. Go down here. Oh, that's You hear me? Oya, go and do this thing, be fast and give me reply. Please, your account details, Nigeria. Daddy, wait, I'll send that for you. Ọkhan ni wa rhulẹ, and ọkhan ni ọmọ mẹ a. Ẹ zi egbe. Wa danmwehọ. Ẹmwẹ mwẹ vbe gbọ ghe. Wa danmwehọ. Ẹmwẹ mwẹ vbe de yan ghe. Wa danmwehọ. Ọ ghi ye ne emwi ye wa sẹ. Ne emwi ye wa sẹ. Sọtẹ na vbe ya ye obọ guọnọ vbe eke ne ọ tota yi. Gu nuẹn. Okhuo guan fo, okhuo talọ fo. Shut up. A vbe rhie respect nẹ mẹ. Zẹ vbe iye ne u tie mwẹ re. Iye mwẹ. E priceless ma di owo na ti wẹ yo. Ọna nene emwi na. E priceless ma di, priceless na 55 years. Ọ na ti wẹ ye. Ah. Atenene, eya mẹ vbe ya si ẹkua, icharararara, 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 icharararara. Egbogbo gha na kua iwẹ, icharararara. Ah, my sister, erriọ. Okhọ wa ni okhọ. Okhọ. Erriọ. Ọsẹ ẹturọ ye, ẹturọ agbanmwẹ. I ma notice ọnii. Lẹtẹ ẹturọ wẹ wẹ. Amẹ ye yọ do bibi iran eva. Emwa ne wa tie emọ, iran gbinna. Wa ye miẹn obọ, wa ye otọ social media, wa analyze the matter. Ekhu wa mu imẹ. Ekhu wa mu imẹ, ena ya mu ni ka gha cover ne iran. Wa ghẹ gbinna ladian, wa ghẹ gbinna ladian. Wẹ ne wa vbe Emilogbe, ne wa ye iran zi ye, iran ye uwa zi ye, ye uwa zi ra. 'Cause emwa, a ye emwa ne ọ ma sẹ na, ya zẹ ra, ya zẹ ra, yọ dee. Otighi, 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 ọ la emwa ni egbe. U dey fear ọna? I no dey fear you again, make you cry. Viẹ sagiẹn. Do wẹ saga with me. Wẹ ka bọ ye ovbi odo guọghọ sẹ. A mu uhunmwu wa. Who una help? Who una help? Avbe boro boro. Boro mi, boro mi, viẹ boro mwẹ nẹ. Rhie mẹ nẹ, rhie mẹ nẹ. A gha rhie ne uwa nẹ, wa ya ye unu rhie emwa ni vbe eke. Ya sẹ egbe credit card te rhie ne uwa, Mastercard te rhie ne uwa. De ne ima rhie ne uwa, ya sẹ egbe igho te boro uwa ẹre. De ne ima rhie ne uwa. Aro wa ma sẹ mẹ, wa ya ma sẹ mẹ. I boro uwa igho. Mastercard te rhie ne uwa. Iwinna lele uwa. I gu uwa ba ẹre. Wa ya ma sẹ mẹ. Wa lele ayo te gia ẹre. A la wa gia tota yi. Owa ma ti mu ne u ya la ẹvbo ebo. Owa ne u je since 1972, evba ye je fi owa werriẹ. A la pala ye gia gba wẹ kotọ, e gia gbe wẹ kotọ, a gha la bedroom, a si ukpo iwẹ bedroom, uwẹ bed, a ukpo ya ne wa bẹghe wa jọ na ne ọmọ sẹ gbe uwẹ bed ọsilẹ yi. Uwẹ bed. Wa miẹn, wa miẹn Emilogbe, ọ na mu bedroom ọghe ladian, de wa bẹghe. De tọ mwẹ better bedroom. Uwa miẹn o, ọ fi bedroom ni uwa, ẹ a ọkpa fi uwa, ọ fi uwa kpikọ. Ọ fi bedroom ni uwa kpikọ. E bedroom ni ọ fi uwa kpikọ. Akpikọ wa ọ gha si la la vbe otọ. Ba mwẹ bedroom because ẹ nẹ. Irẹn nẹ. Eddie Murphy otọ ne ọ vbe yi vbe parlour. E bed ni na pump ni, ọ pump dẹgbẹdẹgbẹ ne ọmọ Eddie Murphy ne ọ vbe yi. Eddie Murphy, ẹ ma dress vbe Germany. You know, I can never dress. I wanna, why you do, why you do, why you do? Wo ji kẹkẹ ni rhie kẹ wa ya mu jere. Why wa look here? E ma tọrọ tọrọ, wa ma na wo egbese. Ya is a slow hot wa hu. Inene hu ju wa hu je me mata na. U dey fear na, why wa gbene bu iran di Deutschland? E na e we ye, bu iran dia Nova City. E wi wa de vie cut me ba we lele gbere. Ma re wọn. Wẹ na ta television, gha gbe wẹ nian, dọgu ye, a fi viẹ, I want to be close to my children. Nene children na wo gbedegbe, mu slow ko jọ unu rua yo rua re. I want to be close, I want to be close. You can never be close. Even 30 kilometer each to these children, you can never be close to them. Mẹ di mo nya, mo biẹ ne emọ ni wẹ. Ogun gbaze nọ rre Indomie. Emọ ni wẹ, ya nẹrọ ghi mẹ. Till now, since 2011, ma ge, ọmọ ya ọka emwi mwẹ. Who does that? I make sure ọmọ ya ọka ẹn. Ogun gbo khan nọ rre Indomie. U ya ọka emọ ni, emọ ni wẹ solo ko jọ nu kuku. When you have issue with your wife, you can even embrace the kids to even calm your nerve. Still, you drove them away. Now you want to be close to them. How dare you? Close to who? Ẹ a rhie okhuo vbe. E presidency ma, ọ ghẹ rrọọ egbe, wẹ ma, wa ma compatible mọta. Ghe emwa ni lẹga wa. Emwi sunu iran ma siti la owa ne iran siti owa. Iran na rely video. Because they want eye service. Ma na kene wẹ, ma na wa yanga. Ẹyin iran ni nọ wẹ, we are close. I buy ticket 2000 euro. I want to go to marriage. Ni go kene lo gi ya we be. If you really love him, why didn't you advise him? No. Iran ha mu ya we marriage with Deutschland. Iran ha mu we no ebe no gia gia we marriage. Okom, okom. Iran tama uwẹ sister. Sister ne uwẹ ọdọ ma gua. Sister ne uwẹ eva da. Sister ne ọ ma ti je uwẹ ọdọ ja, ighẹ mama na mumu. Iran khama uwẹ ghẹ ebe dọ, ebe ne ọ gie wẹ gha gie ya wẹ marriage with Deutschland. Abi ma khama ebe ya wẹ marriage with Deutschland. Iran ma khama wẹ paragraph ya wẹ marriage with Deutschland. E no gi ne kọmọ ọfuta alumnus, ẹ ne ẹvbo na. Ọ wẹ iran wẹ marriage, wẹ ma go ya advice wẹ no gi debe ne ọ wẹ marriage. Dọ titi emu khian gbe na, de emwa ne u khian pẹpẹ. Wa ni yẹn ne wa worry ma ye fi vbe dere ma pẹpẹ Monica, Monica je. Ẹ wa gha gbe ma analyze wa vbe dian. Ẹ ma te wa e. Wa e, emwa ni ma ti wa rhie marriage, wa die marriage, ọ jaje marriage sọnọ. A de. Emwa ni je marriage wa na, iran na wa gbe, gbe na feel gbe. I ma ghọghọ na wẹ ma gbe wa. I ma khẹ ne u gbe wa na vbe gberra ro happy yọ. Ne wa balance. Wẹ vbe ya ye ghan. Ne egbe mẹ ke na khin ma ni rre social media, so wa la wa. Nonsensical boha. Who does that? Wa wa ye mu wa wa. Ọwẹ, iri ni ibiẹka ya o. Ma miẹn ne mwẹ obi, iri ni ibiẹka. Wa mwẹ obi. Wa mwẹ ne wa gua fi. Ọ ha mu wa. Ẹghẹ de mo vbe de mo fi wẹ bẹdẹ ọ gha le yo lere. Ọ mu wẹ fi ọgọ mọ zọ ọgọ ni yan wẹ rre. Ne ọ ya mu a. Iri iran wẹ iran viọ emwa de iran do gbe irẹn. Nonsense. Get out. Daddy, leave me now. Ah, egbe balọ egbe. Even vbe ima rre, mẹ na ta lọ khian vbe ta ẹvbo uwu imọto. I na, ima wa vbe sẹ evba ni bẹn na vbe lady na. Ọmwa ne ọ rere tan vbe ọmwa, ọnii. A gha vbe gbe 2 to 3 hours, a wẹ na gbe 1 hour vba. Ẹmwẹ na ya ta vbe gbe baba. A ye gbe 3 hours, ẹmwẹ na ye vbe settle. What is there? Why no go thief three egg? Say go cook ofigbon rice. Just imagine those kind of people go come and come dey talk to you. These kind of people go come and come dey talk to you. Iwa bi, iwa bi kua. Anything, no, they say all this big, big crayfish wey she dey cook that time. Try see am egg no ni wo. Iran mu iye shoplifting wẹ ya ku, a mu egg nọ ni, ọ na ban na de fa butin nẹ, vbe supermarket do na ya viọ ẹre. A vbe wọ nẹ wa wẹ egbe miẹn vbe obọ wẹ, ọ khama ọmwa gha gbe irẹn, irẹn ma rẹn egbe ẹre ne ọ ra wa mu vbe mu ghe ba ne ọ ra. I can testify, but I can see through her eyes. Ọ ke do ladian wẹ ne irẹn do, irẹn na yọ ye uwu egbe, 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 irẹn na yọ, ah! Rara o, rara o, rara. Ah! Mo ti lọ sẹsẹ, sẹ, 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 sẹ. Ṣe vbe ẹre wẹ je uguẹgbe, Deutschland, iran ma mu uguẹ. Iran mu uguẹ gine ni tan, ọ sẹ na ma wẹ egbe miẹn ni tan ni vbe evba ruẹ. A ma wẹ egbe miẹn ni tan ni vbe evba ruẹ. A ma wẹ egbe, una see as they use that crayfish dey cook again, because they just catch am for that one. A wa mu gine. So supermarket dey, some people go dey say, go say they wan come buy something. Then they be security, they no be customer. They go just carry bucket, say they wan buy something. Take note. Any supermarket, you go dey see one particular person all the time. You go dey see am go carry bucket, you go carry that basket. You no dey buy anything, you go just dey pick something dey put. E dey look you, but you no go know. But the time you come dey do am like this, e go come see notice, e go dey come dey baba you. They don catch am for that big, big crayfish. Ẹ na ghi do, ẹ na ghi do riri, ọ na ya do ebo sase viọ. Nonsense. Ọ na listen. De ne uwa ya bolo wẹ ya gbe wa sọkpa ẹre. Ilẹ ima khian kẹkan na, enogie vbe dẹdẹ danmwehọ, but a priceless, ẹ danmwehọ mwẹ. Ẹ ukpa, ẹ igbava, ne I notice emwi ni vbe obọ priceless. Ẹdẹ ne a vbe supe marriage iran, ne iran join aro traditional vbe owa, ne iran na wẹ emwa, imẹ mu ọmwa lele egbe, a price ọmwa ni, ọ khian do make sure iran, a priceless ma rhie uyi ọmwa ni ne ọmwa ni. Vbe ọ gbe iran ẹzọ ne ọ vbe sunu vbe ẹdẹrriọ. Vbe ọ gbe iran yọ. E marriage a wa rhie. E marriage a. Ọ si ọmwa ne ọ ghian ọmwa. Ọnọna si ababu ọmwa dee, iya o, ya o. Okina. O, a ghi yeghegheghe okina. E, ọmwa lọ amẹ okina. Kina bo, a ghi yeghegheghe okina, okina bo. Wa sẹ na lẹ na. Wa, e two couples na, two dangerous couples na. Iran sẹ na lẹ na. Iran sẹ na lẹ na. Emọ ne oju wa zerra. Uwẹ zẹ. Emwi sunu wa, ẹvbo na do tota. Useless, nuisance. Nuisance couples. Couples no nuisance. Couples no gbẹtẹ wẹ. Couples no gbẹtẹ wa khara. Wa gheghe lọdọ, wa gheghe lọdọ. Emwi lo gbe. Ovbi ashawo. Sia mẹ wẹ na kalu bi Eddie Murphy aro. Iko na kẹ ni ma jọ vbe Stuttgart, wẹ Eddie Murphy ra, vbe iku ni. Wẹ na jọ gbọdọ tẹ wẹ Eddie Murphy. Ladian. Ena rinmwian mẹ ne imẹ kpọdiọ wẹ, de te imẹ kpọdiọ wẹ. Uwẹ a rhie ukpo fua ne wẹ ma gba mẹ, mẹ audio player. Isi wẹ a rẹn do Osanobua na wẹ a te sua se sua. Wẹ ne ọ gbeke social media. You lying beast. A toghe toghe. Emwa ni ye uwa zerra, ye uwa zẹ, emwi sunu ne iran eva, wa ma ti settle ẹvbo owa ne uwa. Even sef, vbene iran gha ru live video wẹ dede ne you people are supposed to shut it down. But wa ho ne shame and disgrace iran ladian. Wa ho ne shame and disgrace iran ladian. Ọ ye uwa mu si iran, ne iran mu, ọ he wẹ sia, sia, sia. Mẹ gba iran eva, mẹ iran eva ni mẹ. Oh, wa sia yi. Oh, dia, ifa la ya eva gbe. Ifa wa no la ya eva gbe, la ya eva gbe na. Imẹ vbe ghọghọ uwa. At least. Imẹ vbe ghọghọ uwa, ifa la ya gbe. Because ọ te tua gbe. Ọ te vẹ gbe. No listen. Iru, Marriage a ghi, I na zẹ rẹrẹ iran, rẹrẹ iran, rẹrẹ iran. Ọni na tota ye, a ga for 2 hours. A president na stop ẹ. Ọ wẹ irẹn kue na. Ọ wẹ irẹn kue na make sure irẹn. Ọ wẹ irẹn kue, ọ wẹ irẹn. No be I fit talk just now. Rhunmwuda iran na mu camera yọ. Eh? Rhunmwuda iran na mu camera ye supermarket because ojojo ya rra vba. Ọmwa na rhie ojojo wa, wa vbe mu ẹse wẹ ra vbe yo vbe rra. Wa vbe ya mu ẹse wẹ vbe rra vba. Because ọ rro irẹn nẹ, ọ guọghọ nẹ. Avbe ọga kpatakpata of the Precious Meg. Meg the, Meggy, Meggy. Iran ni ọga kpatakpata, eni gbọmwa wa nẹ ba mwẹ kia. Ba mwẹ kia, eni na wa gbọmwa wa ba mwẹ, ọ do kia rrie, ọ ra bu. Ọ na gbọmwa ni, ọ na sua fi wẹ zẹvbe, vbe ne owẹ, wa ma họn vbe social media, abi mẹ ta, ne mẹ wẹ a ma na họn. Eni ọ ra bu, but till now, ọ ma ye blow. Ọ ma blow. Till now, ọ ye a sa ye kia khian. I must do this, I must pay. Dọsọ idagbo. We know the story. What the fear no ye crazy the mad. Wa bo la wa ikpe. Wa ni ho hua. A gha dobọ miẹn ẹghẹ ọdọ mwẹ na gu wẹ na wọ sẹ wẹ ya khin. Wẹ ma sẹ nọ, wẹ ma sẹ nọ la imọto, ne u la chain ne u rrie evba. Ne u ya tọ, ọ ghi ọ ma ghi ọ, a wa họn wẹ ma dẹrhu television guan kan. Emwi iran wa ya rrie evbare. Wa i ni kpo. Wa ni dede gu mwẹ. Ide nene ọ hu rre Canada nọ rrọọ. Ya gbe uwa bọ, one by one. Emwi iran ne u ta emu ne uwẹ, ehin ya tobọ ne uwẹ. Ya gbe uwẹ kpai, kpai, kpai. No bucket, no kpoloba. U miẹn ra mwẹ. 17 sperm ne u ya biẹ ọmọ ni, wa wẹ ya gualọ erha ọmọ ni. Miẹn zẹ uwẹ vbe social media na. U ma na gbe la owa. Ya zẹ buti wẹ, buti wẹ. Uwẹ wẹ yes. Social media na you come. I ma di, I wẹ gbe ya wẹ di prẹprẹ. U mẹ vbe ne Eddie Murphy ka gbe igbo ẹre, ni kherhe ni khin. Ni miẹn a gbe uwẹ ọ khian sẹ. They never like am, they never like them. Fake friends, fake relationship. Eh? Fake friend, everything fake, fake, fake. Nonsense. If na me, una no see the time wey me and I actually wan get issue in the beginning. When I talk truth, or even na ya own no see my head. When me and Atuari wan, when me and Ivie get issue, when Atuari wan enter, una no see me say I dey call Atuari for inside. Say, no, man, no do video. Forget this matter. I no want me dey call laugh us. Na so you take dey know friends. I stay one 7 days. I dey look that Atuari dey beat me for that side. I saw how they do you. This pig the farm bro follow am. Ghe wa vbe dẹnẹ na ni a share, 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 kunu balẹ share ya, make cash logo. A gha zi obọ iwo ni sa na zi ladian. A gha wia inu obọ, ọ lele ladian, a gha gbe wẹ ni ọ tu de kua. U de ye kua. A gha ke egbe ye otọ ekpe, nya, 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 ye likpa, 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 likpa. A kha ru wa ya fẹfẹ, a gha khare Precious Meg nia. Ẹgiaghe mẹ ni mu ye wa na ba. Ẹgiaghe. Wa miẹn a khare Precious Meg, mẹ vbe ke ya to mwẹ vbe gbe uwẹ. Oh, nonsense. Wa ro live video. Ẹ ma, wa ya ta. Wa ma, de no ma wo wa. Okpia ma, khuẹ ma. A zẹ guagua. Mẹ do wan erha vbe iye mwẹ. Iye vbene I ya live ye. Wa ne erha vbe iye iran ma koko. Wa ne erha vbe iye iran ma koko. Ni ye level, level years ya la igbo. Do gba ashawo, do wa shi wẹlẹ, wẹlẹ, wẹlẹ. Do ju uwa ya fu ebo dọdọ. A na gbe ebo dọdọ wu uwa. What you use it to compare me? Ọni wẹ irẹn ma gbe ashawo, wẹ vbe abọ fi ẹkhu lele wẹ. Wẹ story wo ni gbe. Ashawo ne uwẹ gbe do. Ọ ma sẹ na gbe vbe Italy. Canada do me well. Eh, irẹn ma la wẹ ebo vbe irẹn ebo. Will you shut up your mouth? Wẹ na rẹn vbe do. Wẹ irẹn ma la do, irẹn ma la wẹ ebo vbe irẹn ebo, wo ka irẹn na jọ ne cousin irẹn. Wa to ghe, eh? U biẹ gọ obọ ọkpa ne ọ ma hẹn wẹ. U biẹ gọ obọ ọkpa. A ma to ghe, to ghe. Dagọ ni zuẹ ne okpia, ẹgbẹ wu yi. Ovbi akate. Ọ mẹ a ju ẹbiẹ. Ne okpia kpa kan rọ ẹgbẹ wu yi. Iye ọmọ ta ovbi ẹre. Imagine your godson having problem with his wife. Instead of taking them in, blocking their social media and that. Make sure they don't come on live and settle that thing. Make sure the thing is done and dusted. Wa do akpe yọ. Wa do analyze it. Ebo wa do kha ghe ma. Wa so, oh, ma. Let's come, let's come, let's come. Oh, ma. They no ma wa gu we. Go rhie ru we a this social media. Una yan ghe wa. Una, okay, akpasobi ne ọkpa gboruan. I na wa wo, I na wa wo, wo khọ tẹmwẹ, I na wa mu nẹ vbe bathroom, igba, igba, igba. I na wa vbe rhie iye mwẹ rre, I na wa vbe wẹ vbe toilet, igba, igba, igba. Then wẹ ya ma sẹ iran vbọ. Like father, like daughter. Like father, like son. Then u ya ma. Family kinu na ma wọ. Where are you good? Tell me where you are good. Na rhie mark you eh. Gbono ti wo vbe khọn ti wẹ. Tell me where you are better. Are you better? Are you? N-O, no. You are not better. So you're not even in the position to even speak on this issue on ground. You are not in the position to speak on this issue. You know nothing. Come on, wa. I bet you na do shame and disgrace wa na wa la wa wa la wa. Any shame and disgrace wa ya la wa na. When I do get shame, when I disgrace him plus nuisance. Ọrhuẹ wẹ na do bọkọ gbe Osanobua ni, wa gbe gbe wa na ya kha social media ye ra e. Ọ ma ghe ne ọ ya ta because I want to be, I want to be. Ere ọ ya do e. Ọ na wẹ fashion la de oni si yẹn. Ere iran pop fashion oni si yẹn. Ọ na miẹn, oni awa ya create fashion kpekus. Ọ yẹrẹ wa. Ọ ni ye khọ eva. Now, three boxers and three egg. Five boxers and three egg. Ọ ghi vbe ya do viọ vbe supermarket. Ọ ya ye three egg. A egg. A kanyawo. A carton a kanyawo. It's just 99 cents vbe ẹghẹ na kha na. Ẹghẹ ne I ya do viọ ni is 99 cents. Ọ ma ghi vbe te vbe la wẹ dustbin. Ne ọ pikọgọ, ne ọ pikọgọ, ne ọ pikọgọ, ne ọ ya de kanyawo. Ọ na gu viọ three kanyawo vbe supermarket. U dọẹn. Wa ghi viọ yọ sẹ vbe. Aha. Wa gu mwẹ kha wa ke ne ọ viọ ẹre. Wa gba mẹ nian. Mo sẹtin ke ne ọ viọ ẹghẹ ne ji. First, I can do a pint ni viọ. Ọ na ya yo go viọ kanyawo ni, but na la wẹ ke na na yu kpọn. Ke ọ na je pant. Iye ke je pant before she wear pant. Now she carry all this three egg. Chuka fusa kpekus, ọ na mi nẹ. Ọ ta rhie ukpọn fua. A ma miẹn ne ọ rhie ukpọn rua. Ọ sho bo bo bo. Ọ na no bucket, no kpọlọgba, no bucket, no kpọlọgba, no bucket, no kpọlọgba. Unu gba ti wa ju emwi ne kan khẹ a e. Ha! Ilẹnu ẹ o. Ilẹnu ẹ o. Emwi na ọ mwẹ sẹ, unu sẹ mwẹ ya ta o. Emwi na ọ mwẹ sẹ. Emwi na ọ mwẹ sẹ. Emwi na ọ mwẹ miẹn, unu sẹ mwẹ ya ta o. Priceless. Ọ yi vberre. I, u na wa yu emwi ne kọn ghe a e. Do not do ye pant sẹ, u na ya gue. Ne ghara kua. Because in my house, we don't have wẹ space rọ. I ghẹ ghe nọ. Abẹ mo plan dey go. Wa gu mwẹ gha, wa gu mwẹ gha, wa gha e. No wa mi no view. Wa do we saga. You finish school, I'm prepared, I'm ready. The next till September. Till September, till August ending. Every day, ti wa ladian gba sẹ ti gba te vbe dẹ. Tie mwẹ ti khuẹnniẹn, u gha tie mwẹ ti khuẹnniẹn. Daddy, I dey come. Imẹ sure, eh. Imẹ sure mẹ ti mama. A ghi sẹ ukpọn rre ukpọn ni mama. A na do ye ukpọn ni ya gbe sẹ ba ne ọ han ni. Ne ọ help imẹ, ne imẹ rhie ọmọ vbe ẹvbo na. I gha tie, iye mi. Oya, go and do this thing, be fast and give me reply. Ọhan ni wa rhulẹ, and ọhan ni ọmọ mẹ ra. Ẹ ni a wẹ na ta. Ẹ o, I wẹ ne I ta. Vbene ọ ya dee, wẹ mi ta na. I gie ọhan ni, ọhan ni na feel so bad, feel so weak. Wẹ, ah, mama, vbe a gbe ne iran rrie family na. Wẹ, ọdọ amwẹ. Ọzẹ ba nọ, Ọfọsabiọ gha lọghọ. If you go mother, eye service. Ma kakabọ vbe understand, mommy, there's nothing you do, you will not understand because of me or because of you as a mother to her. She have to cease noise. And then we have settled it. I na do ye 40 years na egbe. Ukpọn ni ma de yọ. A i mu ukpọn sẹ na. A ya gualọ tele tele la de do dọlọ yi to her size. To de egbe ra ẹn. Ọ zẹ ọ gie ẹjọ. Traditional marriage. The parlour na una re. Wẹ de tọni. Wẹ de tọni mudia nẹ. Ọdọ yeye, yeye kọ. Ma te, ọ ni te guan yi. Ẹ o, keya, keya nọ. Ẹ jẹriọ. Why una no dey see wetin of them go dey live video na so the woman. Two of them are hopeless. Useless. Ọdọ ẹwinna, ọvbokhan ẹwinna. What are we talking about? Please, I want people to reason with me. The man is jobless. The woman is jobless. What is their feed? Why would such people be my mentor? To do what? Why will you mentor me? Azobewe, am I your mentor here? Iti mu ivie uya, u je school, u je iwinna, u gbe ya school, u gbe ya iwinna, ivie uya. I built all my records. Ọ si ẹnu ọna ni ghe Mastercard ne ọ ya rent motor ne ọ ya gbe oshie. Wẹ ivila rhie Mastercard wẹ mẹ. A rhie iko ivila bọrọ mwẹ igho ni ya fi. A ma lọghua. A emwi na bọ ya, a ma lọghua. A ma lọghua, wa lọghua. Okhan mwẹ ta na jẹrriọ, ẹn? Enogie, a wẹ ne a tobọ ẹre ghẹ, Enogie ẹre nọ vbe gbe, ẹre nọ rriọ. Okhuo na. Jate, jate, guẹta, guẹta, guẹta. Ọ ma kue. Guẹta, guẹta. Na sia. Ọna emwi ne irẹn gualọ. Ọna emwi, but okpia ni nọ vbe change to emwi nọ. Yes. Ya te ta na. Ẹ mẹ te mẹ ye guan de. Ọjọ́ bí a tẹ mẹ ta. Ọni, imẹ ye guan de. Imẹ ye guan de. Ye ma miẹn fatherly love. Vbene mẹ ya ghe priceless. Ọ ma miẹn fatherly love. Ọ ma, ovbi ẹre ma te vbe wish egbe wẹ iran te lele okpia. Ivbi irẹn vbe a vbe fatherly love. A taro wẹ okpia ni rre evba ni nẹ yeye. Ẹ ko okpia ni a sẹ a. Ọ suppose ne ọ enjoy. Okpia ni na vbe dobọ miẹn emwi ne ọ gualọ vbe nẹ. Egbe fatherly love, ọ vbe do rre. Wọn okpia na vbe a ro yo. TK Moses, wẹ vbe ta na. Ọ wẹ, maybe irẹn khian miẹn ebe vbe ẹvbo na, maybe irẹn wa susẹ lele okhuo na, maybe ẹ khian gba ẹre, maybe ẹ khian gba ẹre, emwi kere gbe vbe kae, emwi kere vbe gbe vbe kae, emwi kere ọ vbe ya ru ẹe, abi irẹn vbe ye, ivbi irẹn ya wa mwẹ ebe. Ọkpa gbọkpa wa vbe France, wa mwẹ ebe. Ivbi irẹn ya, but Enogie patient, wẹ la wẹ ebe nẹ. Ẹvbo kuẹ la wẹ ebe. Ẹdẹrriọ. Ẹvbo ya zanzan lẹ. Ẹdẹrriọ. Ẹvbo oyi ne ọ mu Enogie vbe ẹvbo. Ẹdẹrriọ. De, ẹdẹrriọ. Enogie, sile Enogie. Ovbi ọkhan ni na tie okhuo ne Enogie kha wẹ irẹn i do mu igho yọ uhunmwu na. Ọ te iye gha rre la. Enu okhuo ni gha ru ẹdẹrriọ. Ọ wẹ okhuo ne Enogie wẹ irẹn ya mu igho yọ uhunmwu na, ẹ ghi tie ọvbokhan o. Wa bẹghe iran, a mwẹ ye yọ do bubru. Na gbe uwa. Fake relationship, fake friends. Fake friends. They just dey mock them. Iwẹ iran ghọghọ, ẹbo ne iran wọ dele egbe iran. Imẹ ghọghọ ẹre. Ẹdẹrriọ sọbọ na wa kọtẹ ma. Wa ima gha tẹ mwẹ ni ẹdẹrriọ. Ẹdẹrriọ marriage sọbọ na wa. I ma rre do esho. Mama ẹ ghi. Ọ wẹ ẹdẹrriọ sọbọ ni wa kọtẹ marriage ni. Gha rre la. Ẹdẹrriọ marriage sọbọ na wa. Iye Enogie gha rre e video call. Ọma na guan sha. Iran ghi ye Enogie egbe iran egbe, mẹ na ghi ye Enogie nọ. Maybe, ẹdẹrriọ, ẹ marriage sọbọ na wa. Ma ka pause na wẹ tọmọ nọ rre lẹ. Imẹ ya bẹghe iye Enogie ọrukpọn, ẹbọ te, iran ghi yo. Iye Enogie. Eno ma fi gue vbe ye otọ na wẹ ye. Iye Enogie ma vbe ghi ma rre. I na tie mama, la wo wo ghe emwa o. Iye Enogie wa ta evba wẹ, irẹn yo, ya mu igho yọ. Ọ wẹ irẹn yo, ọ wa wua. Ọ ni mẹ i gha rinmwian yi. Ọ wẹ irẹn yo, ọ wẹ ne ọ yi irẹn yo rrọọ. Ọ wẹ irẹn ready give instruction ni ye otọ nẹ wẹ, ne irẹn ghẹ yo. So therefore, vbe irẹn, irẹn yo. Ẹghẹ ne iye Enogie to ya ghi ma irẹn guguan. Iye Enogie ya tọ. Wẹ rẹ gẹgẹ mu. Iye Enogie ya tọ. Erriọ rre evba, erha mwẹ rre evba, erha mwẹ rre evba. Social media president, baba. Okhuo ni gha guọ, ọ ma rẹn emwi ne ọ ta. Ọ wa confuse. Na wẹ ye. Avbe ni wan ẹn na, ọ ka dẹghe emwi ne ọ sunu. Ye, ma nọ, ye, ye wẹ, emwi ne ọ rhirhi tama wẹ sin, ovbi wẹ ne okhuo vbe biẹ, ne Enogie sin ne ọ tae. Ye la wu. Ye ba mọ koko, iye ma ma iwinna. Iye ma teach lesson. I ma ma ẹwaẹn, then I enjoy vbe owa ọdọ. I na gele vu okhuo ni guan. That woman really pray for me. Wẹ e mọ gua tọ nọ na. Irẹn bẹghe mwẹ vbe social media. Irẹn bẹghe mwẹ ma vbe ọdafẹn mwẹ ya mu egbe khian rẹn. I vbe wẹ sọghọ. Ọ ma rẹn wẹ, she don't know you. Ọ gha lẹ ni obọ mwẹ. I promise wẹ. A ma wẹ the biggest marriage na. Priceless ma ti zin egbe. Emwi hia ne imẹ ta, hia na zero. Ma wẹ one time no dẹ na. Ọ na wẹ so, how the mother of Enogie na feel. But you know you promise her, That's my daughter that said it to me yesterday. Nene ọmọ ni gie ọmwa ẹmwẹ na. You know, you promised that woman that this girl will learn. How that woman will feel today. You know, ekhue ghi mẹ tie okhuo ni. Wẹ, iwẹ ọmọ na, ọ gha learn, ọ gha enjoy, ya do mẹ emwi ne ọ bun, na tolerate vbe obọ dọ. Domestic violence, domestic violence. Okhuo ma na vbe wẹ violence vbe lo kpẹ, ẹ ti vbe gbe. A tie domestic violence. Una wẹ te wẹ na tota vbe uwẹ, wẹ ma na ghi ru pen. Enogie do a gbe uwẹ vbe kegbe. Awa. Ẹ ti gba na. Ẹmwẹ ne uwẹ ta na o, uwẹ, wẹ wa vbe wan nẹ, you are not a good, uwa wan, uwa wan, ọmọ. Una, ọwọ wan nẹ, e don dey grow because e know say this Emilogbe is worse than priceless. Priceless, AKA Ojeko, Ojekadi, Ojebosa. Oji. Ẹ na gie mu ọmwa. Oyi nọ, oyi kandi, oje bosas. Is a thief. Okhuo ne ọ te ladian vbe kọmikọ na wẹ ye ya ra. Rriọ ghi sad. Okhuo na ye vbe mu gino yọ ye vbe si. Ọ na tobọ ladian, ọ na do ye efa. Efa na moto na ya wa egbe, ya wa family ọghe sọkpa wẹ. Wa family na ni kere na, oyi oyi ya. Wa miẹn wa gba tata wẹ ju lẹ. Your time ma. Ihe ti ye ra ye. Ye kue kandi iwe akpikọ. I na ye bosa ti ya kue ne de fa uwu yin because uwu yin, iran wẹ space ghi do, emwa ne ọ vbe ta ya vbe kpẹ ban. Nonsense. Ogwere ọna ya ta. Ogwi ya ta for me, ma ya ji. Ah! Five men, one girl. Five men, one girl. Ogwere gele wẹ ya gbọ, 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 Ọni mudia ẹvan. O, wa ni mẹ na wọn. Wẹ wọn tọ. Wẹ wọn tọ. Ajugbẹ nọ tọ. Egbe na na do sunu. Bi nọ ti nẹ, egbe na na do. Iwe nọ bọ nọ kia. I told him that. Wẹ ya te ja ọjọ nọ, wẹ ya rẹ wọn. Adawe ọ. Adawe ọ. Social media president of UTA. Ya tana. Ọna use me. Oh, he has used me. Ena use. Wẹ adawe ọ, ọsẹ. Wẹ adawe ọ. Oh. Ẹmwẹ marriage. Eh? Ọkpa kọn ọkpa. Ọkpọma na kọn ọkpa. Ẹgba. Ẹgba, my brother. A marriage, eh? Okhuo. Ọ owa. Marriage. Ọ ma fo ni ikpia. Okhuo, ọ owa vbe marriage. Okhuo ne si ẹdiọ ẹ. Okhuo ne ọ wẹ, ọ ghi ọghian sẹ, marriage ni work. Wẹ kha ẹre nian, wẹ e marriage ọkpa rrọọ, okpia wẹ ọ mu koki, wẹ ọ mu agbada, wẹ ọ mu evbare, wẹ ọ mu eyanyan hun. Eh? Then, u ghe rhie evbare ne ekita, u na rhie ọpia da, u na rhie osi da, ekita ye sẹ evba ni ma wẹ te ọ ya. Rhie marriage ye. Wẹ uwẹ, e marriage na, wẹ ọvbọ na, wẹ ọvbọ na, wẹ gba ọghe emọ, wẹ ọvbọ nọ na, wẹ ọvbọ na, de u do rhie ọpia nian, u rhie khẹ nene okpia, u rhie khẹ ẹvbo owa. Eh? U gie orhiọn ẹn sotọ. Ọ dobọ kẹ anything ne ọ yan orhiọn ẹn sotọ. Tare, okpia ni wa die emwi ya, ma sẹ ọre agbọn. Do wẹ ne okhuo ọghọ khan wẹ nẹ. Eh? Ne uwa ya gie okpia ni ẹrinmwi, ọ ne uwa ya gie ẹre eghan, ọ ne uwa ya gie amẹ wẹ, ọ ghi rhie ikun otọ, ne uwẹ i do a nẹ yan ẹre, ọ yan ẹre. Ẹ jẹ wẹ ma na wa rhie ukpọn wẹ ne u kpa, unu gbẹdi nẹ ẹrinmwi nẹ. Abọ ọkpa ya rua owa, a ya rua owa eva. Okhuo ke do ma rẹn okpia, lare, uyinmwẹ ọnrẹn wẹ ma rẹn. Did you caution her before when I keep Obo wẹ miẹn vbe ọkpa miẹn oghian ọba? Anything that have to do with enemy of the land is always go wrong. By the time you want to go and count a priceless Oyi rere, you are Ukegbe Ewi Liti, the baby boy, the Oyi 100 euro. Everyone ya ke priceless yo Ukegbe boy rẹ. Everyone have to bag up in any marriage. Ọwọ gbe ke marriage ni. Wa si ti yan eva kugbe ye. Wẹ, a, ovbi mwẹ, wẹ ma da si to na la, yo ni no ta kpa, u sọ wa ti ri ho na. Ẹ bẹ ya mu igho jọ hun, wẹ ti na de yo. Ẹ gha na biẹlẹ wẹ rre evba. U ma advice wẹ ma ka ghe ebe guẹ. Ne uwẹ na do ya fi 419 vbe social media, wa na do collect igho wo ghe mianẹ. Ghẹ nian. Ayo a. Ayua. Ghẹ vbe lẹ evba nian, ghẹ marriage du mu ọzagha. When you make an enemy your friends, when you make them around you, ọni do tie, oghian ima, oghian ima, ọ lẹga ima. Oghian ima, oghian ima, ọ lẹga ima. Enemy of all. Enemy that is within. Enemy that is within. Oghian ima, oghian ima, ọ lẹga ima. Ọ wa gha khin. Oko mẹ wẹ gbe egbe. Ọ gia danmwehọ oghian ima. Vbe ma uyinmwẹ okpia na wẹ, obẹ ẹre nọ. Obẹ ẹre okpia ne uwẹ a lele na, uwẹ rẹn wẹ obẹ ẹre nọ. U na ye kan, u dẹghe kọbọ eva, u dẹghe ikpini, u dẹghe igho, wẹ na wẹ a la marriage. Abẹ marriage, you run into marriage and run out. Just imagine. Wẹ uwẹ ti tolerate okpia guan, uwẹ mu okpia ẹgbọ wẹ o, wẹ na wẹ okay. Rhunmwuda wa dẹ ikpie, ikọbọ eva vbe obọ okpia nia, uwẹ tua, that is immaterial. Material things ọ gbọnmwa. Wa rẹn wẹ egbe okhuo vberriọ khin, e marriage ne u ye, werriegbe a ye school, ẹ i yu a tie, ẹ ọse vbe a tie, because wa wo ne ọse vbe advice wẹ, ọ werriegbe rhie ya. Wẹ tobọ ọ khian advice egbe uwẹ, wẹ uyinmwẹ ne u ye na, ọ ma gba. Vbene I ya lua owa mwẹ na, ọ ma gba. Vbene owa mwẹ ya yin na, ọ ma vbe de yọ. Ọdọmwamwẹ is a team work. Eva. I am disappointed in this man. This man is really a wobi o. A wobi gele khin. Because nene emwi iran wo tie, ẹ tie ọghe emianmwẹ. Eddie Murphy oghian ọba. U tie ọ wẹ ne wẹ ma tie emianmwẹ o, vbene a ru mẹ sẹ. Ọni ọba meji, ena sa wẹ eva miẹn. A ru mwẹ sẹ ọghe uwa vbe Isọkẹn. Vbene Isọkẹn ya la bi ye uwia o, tie police ne uwẹ, gbe na gbele gbe uwa uwa. A ru mwẹ ma sẹ a. Igbina wa gbina vbe Stuttgart, even vbe imoto te somersault vbe expressway, I ma rrie Stuttgart. Irẹn ne ọ wẹ. Ayan vbe gha, ibiẹgbe ne uwa, ne uwa do si sage ko mwẹ. Ne uwa do si sage ko mwẹ na biegbe. Very annoying. Ghe ne uwa ya, ghe ne u ya tue. Vbene a na miẹn ọghe uwẹ ma work. Wẹ, uwẹ pass ke Isọkẹn. Uwẹ pass ke irẹn, wẹ gha te mẹ bata. Wẹ a rrie ototọ. Ya ma ma gini leta, leta uwẹ do Oliver dede. Ma la do gha ghe. De khuẹ ma, de khuẹ ma ghi sa rua o. Isọkẹn gbe uwẹ fo. Ọ tie ẹbọ ne erha, ọ tie ne iye uẹ. Even social media na, wẹ ma sọ ẹwa eva gbinna vbe live video. It's not a prank. Even behind the scene, there was a day, the last day, na mo na me ma like egbe mwi ana. Ọmwa rẹ kere wa ye wa gbinna. Mẹ sẹtin mọ ma gbinna, wa do so mi jọvọ, mọ ma gbinna. I wa wu, I wa mu gbinna. Igbinna nu ye. I wa kpa evba ni rre, du wa gbele gbe, wa gbele gbe wa. Eddie Murphy ne wa mu vbiẹ, ọ na fi egbe gbeke. Si avbe princess, si avbe ọ na fi egbe gbeke. Na bute. A na miẹn ọna ya mu ugbẹn fi ọgọ. Ọgọ ni mẹ do zọe, wa sọn ni. What are you going to preach to us? They don't have to tie. Ibe mi wa fo na. Be clear, be shit, be come on, clear out. Put away, put away the comfort black. Fake friendship and fake relationship. Ọ wa go, ọ wa gbe do. Igho ma do ẹ, because if egbe ọ vbe lele wọn, I gha mu ẹ, iran na ne bi egbe nuẹn. Ọ ya vbe bi egbe ne uwa. Ọ vbe sẹ wa vbe gie evba ne iran vbe do, iran vbe ne vbe khama wẹ ikue. I no dey gree. I no wan settle with una again because imagine wa gualọ khian vbe egbe mwẹ. Mẹ lẹ o, I run for my dear life. Wa vbe na lele lo zẹ. The same you. Enogie na viọ emọ bu uwẹ a dede, u ya rinmwian uwẹ. U tie vbe evbi eke, u ku ọma wẹ, ọni Isọkẹn ne ọ khọkhọ. Ẹmwẹ ne ọ gbe ashawo gbe, ovbi igbiagia, ta kpiki ye rre Spain. Than wa do advice vbe social media, wa zua. Ọ sẹtin ma rẹn advice ni gha, ọ do la, ọ do yan ghe ya, ọ do zagha wa. Wẹ ne ọ mu erha erha ne ọ bi wẹ vbe ke na mu a di social media na do ba nẹ wa. Is the art of it all. Ora ma, ora President Oyi, ọ ma mu erha erha do gbe nian. Ọ ma mu iye rre do gbe. Ọdafẹn egbe, but wẹ do nọ sọ ni nẹ. Hello. And you want to come and advise us? Ma rhie egbe advice vberriọ ni. Ọni ma jọ ke nọ advice wa rẹn debe do gbe iye mẹ social media. Wẹ ọ yi mẹ vbe bad record ya. Wẹ ọ ghe mẹ vbe bad record ya. Wẹ ọ ghe mẹ vbe bad record ya. I mwẹ bad record. I la ẹvbo na igho mwẹ ya rre. I ghe la ma. I ma wa Hausa, I ma wa Hausa sa. Hausa na ghi mwẹ Osa, wẹ ne ọ rhie obọ odogho. Any person ne ọ gbe la ma na ghi mwẹ Osa, wẹ ne ọ rhie obọ odogho. Are you crazy? Are you mad? Nonsensical bullshit. Adeba why? Mẹ ye gbe gualọ friendship wa because I am capable. Mẹ nọ ye ni, mẹ nọ rhie card ne uwa, I borrow wa igho. Okhuo ma perfect, okpia ma perfect, but ọkpa kọn ne ọkpa, ne marriage ya duro. Wẹ gha te zẹ egbe owa ọdọ, u na te zẹ egbe owa ọdọ, ọnii ọmwa ne ọ ye marriage. Okhuo ne te zẹ egbe owa ọdọ, u ma ye marriage. Okhuo ne ọ ma te zẹ egbe owa ọdọ, u ma ye marriage. Iye uwẹ, wẹ a ho ne uwẹ dobọ gu iye uwẹ guan, iye uwẹ a tama wẹ ma rhie egbe oja vberriọ, orinmwẹ na oja ne uwẹ wa re. Iye mwẹ o, erha wa ye obọ tẹtẹtẹ mu irẹn, erha gha ye obọ tẹtẹ mu irẹn, ọ na kpa ye owa ọdọ rre, ọdọ te owa ni rria. Wẹ gha rrie owa ọse, u na la owa ọse, u na do la owa ọdọ te owa ni rria. Inu ye khobọ wẹ ya mama, a plan wẹ ne uwẹ. Una dey hear am? Iye mwẹ. In spurious killings in Benin City and environs on the 29th of April, according to police report, the suspect belonged to a gang of some gunmen who have been engaging in spurious killings in Benin City and environs. On the 29th of April 2024, this suspect and his gang members stormed a house around Second Circular Road. According to police report, this The suspect. Okay. Ọga do da mi ọnọ na. Ti revenge. I watched the game. I said, "Na so this boy be," and he repeated himself again. Ọ ma miẹn again, ọ ya wẹ khian ọmwa dan, useless boy. He's always with everybody for game. Eddie Murphy, u gha ta wẹ ọ gele tie wẹ ra, oghe nọ. Nọ eke ne I ye yo, ọ ke bẹdẹ ku iran gha rrie odaro. Ru ẹghẹ ne ọ ya yan wẹ ne uwa settle. Iye ọ ye odaro. Ọ zẹ sẹ, iye tama emwi ya ne ọ ru, vbene ọ ya lele wẹ khian, ọ wẹ irẹn ọmọmọ, ọ wẹ irẹn emwi ne irẹn ru. Eddie Murphy, ọ ya, ọ wẹ irẹn a settle a friendship wẹ, zẹvbe wẹ, ne a miẹn wẹ vbe ẹvbo ebo, irẹn ghi mwẹ anybody ne ọ threaten to mu iye irẹn. Ọ si ẹe, ọ ta ẹe ma mwẹ. Mo e Monica, I zẹ yọ mwẹ egbe. Ẹ i tọ wa gheghe a sẹtin ko wẹ. Detọ a miẹn wẹ boy na, ọ sẹtin rhie iye a rrie Eko, ọ iye na do a rre eke ne Eddie Murphy ghi sẹ, ẹ miẹn Eddie Murphy ẹre na na, ọ wẹ te iran wa saga ẹre khian for life. I ghi wọn vbene u saga Eddie Murphy sẹ, ọ ye ma sẹ ruẹ. Ya ghe ọvbokhan ne u ghe ọvbokhan, uwẹ wa ye vbene a ghi ta khuẹn, eke ne iran sẹ uwa ẹre, iran na vbe do wa wa gbogbogbo, iran na ye do wa wa. Wa danmwehọ. Rubbish, eke ne emwa ya na sẹ uwa ẹre, emwa ya na do wa wa. Ọ ghi mẹ ne ọ rre uwa ji eke. Imẹ ne sẹ mwẹ gbele uwa vbene ọ gbele uwa na. 'Cause I ma deserve emwi ne uwa ru mwẹ, I ma deserve ẹre. Wa na werriegbe vbe suẹn ya mwẹ rhie evbare eva ne uwa rhie ru ne uwa rhie kpe, wa i rhie ẹsẹ na. Wa i rhie ẹsẹ na. Eddie Murphy, he no settle for you because say, oh, you beg and he forgive you. We don't know. Allah. I know. Before he even settle, iye na rrie odaro bu. Mẹ kpokpo ye ke dọ wẹn o. Dọ o ni vbe tọ ni ne de mama ire ta. No talk true. No talk everything. No talk everything. Ọ gha iye na ka rrie odaro bu. Iye na ya zẹ ẹse. Iye na ya ru emwi ya. Iran na ya ghẹ vbene ọ khian ye. Iye ke tama ẹn wẹ, ne ọ ye ẹwaẹn wẹ, ne a ye nene emwi wẹ, ọ ke wẹ irẹn mu wẹ. Ọ mu, irẹn mu wẹ, iye, iran ya mu wẹ, iran na mu wẹ ne Osadia ye. Eddie Murphy danmwehọ mwẹ, confession Monica make na. Osadia ye, Richard Osadia ye agho. Ọ call mwẹ wẹ Eddie Murphy, iran settle iran, iran wẹ nene emwi na, wẹ iye u vbe khian. Ọ wẹ a mama wẹ ma trust. Ọ wẹ before he reach like this, his mama go out. Na his mama say make he agree. His mama don go out, iran mu Eddie Murphy ye mọ, but mama wẹ ẹ worry. Eddie Murphy dey my hand. Okay? I na wẹ okay, wẹ a khian mẹ, a ye obọ egbe mwẹ ni, a ya mu ekan mwẹ ni. I ma vbe ho ni vbe ru. Ọ wẹ bẹ, wẹ I do, you know, I no dey get problem. You don ever see say Ivie go make friend with anybody? No be you even dey tell me. Irẹn vbe ọvbokhan rẹn na, ọ te vbe mu rre. Erriọ ọwọ na wẹ wa si a, any, those one no be work wey I come work for social media. I no come work make I dey control who you play with. It's none of my business. Who you play with, emwi mẹ miẹn obọ a, wẹ a te mẹ miẹn obọ. Wetin come concern? So you come dey wait for me, mẹ ne ọ ma miẹn obọ. Wẹ vbe a ku ọghu wẹ khian, wẹ rẹn wa wundu wundu ne odọ. Eh? Ọ ba gbe usaga mwẹ, wa saga mwẹ le 1 year, uwẹ wẹ vbọ, I wu. A ka saga mwẹ for how many years, I wu. Deghẹ ọ ghi vbe nọ. Okay? He say make I no worry. Him mama put Eddie Murphy for here. Since when dem dey play this play, Eddie Murphy no really dey hand. I na wẹ me, I no get nothing wey I go vex put. But me, one thing I hate is when you go and settle with whosoever me and him no dey play. Because me and you dey play, you go come dey call me, I wan say, girl, na me, I dey hate am pass anything. No, don't do it. Are you crazy? You make your decision. You think your decision will affect my, who are you? Who do you think you are in my life? I no dey like that kind thing. I dey hate am. Because no be presenter life dey control my life. I get husband, I get children, I get my life, I get my God. Why you go settle with somebody finish because me and you dey say hello, hello, you go come cut off. You don't see anytime Ivie take go to Frank Victor to pull me out there, Obi Jene Jagba. For wetin? No. Wẹ te wa kuku wẹ, I gele mu wẹ. Vbe te si ẹse kevbe ye. I ma ho ni ovbi ọmwẹ, I ma need ẹre. Okay, this boy and him mama, before he accept Eddie Murphy, make him na high kpuku yeke if he want talk. Before he settle with Eddie Murphy, him mama na him give am go ahead. After native doctor, wẹ iran mu Eddie Murphy yọ obọ nẹ. Ẹi na wẹ okay. E Precious Meg ghi gha rrie a tie. Monica Lọbọlọbọ, wetin this boy do o? He betray all of us. I see. Revenge ya je. Wait, wait. Revenge. Their own revenge. If you and Eddie Murphy get problem, na him be wan do am before. Leave am. Na him own play go play. We gha get it. He say he know wetin he dey do. You see say when we play audio, Precious Meg see anywhere where I for leave am audio, say, hey, oya say, if you like, go settle with anybody on this social media. Ọ ma concern you. Who were the women now? You dey come my house? I dey come your house? Una know say we just dey quarrel with this one. Why now Monica is saying it's abeg make she go? Where Ewi, the baby boy, go record priceless, go give Monica. Say, come see wetin my wife dey talk for your body. Oh, una just dey play, make una just dey play. Make una just dey play, just dey play. Make una just dey play. The man go record, you go record your own wife, go give Monica. Then wa ghi gue nene priceless gu yi na. You understand? Okpia ne ọ ma sẹ ne ọ want to be a man. Okpia that is a boy that is trying, he want to be a man overnight. It's not possible. You go through the adult school. You ask people, how do they become a man? Even Eddie Murphy is not a man. He's a boy. Ama wo wẹ. Everybody know to be a man. Ayelala ma ho gbe social media. No ya do 10,000 naira rre. Ọna miẹn vbe ọna sẹ obọ gẹgẹ. Ọna ma ma gbe wẹ irẹn gualọ arriọba o ye mwẹ. Vbe ọna miẹn ogie mwẹ, vbe ọna sẹ obọ. Wa na miẹn, wa na sẹ wa buọ. Iyẹn uwa okẹkẹ. Mẹ de ne uwa. Ma ni kpẹgbe. Go tell. For wetin? Wetin come concern me? Na me and you wan gather zio vbene ima ya ma ya. No. What you concern me with who you go settle with? E no concern me. The only one wey concern me be say the day wey I go see you for my phone, say hello, wa wey Frank Victor wa, I wa block you. I wa block you straight up. I dey argue, eh? When you settle with anybody, don't think you have the right to come and tell me, come and, if I slap you, you go die for road. Am I a baby? When you wan go settle, I tell you say, go settle, no go settle. Ọ concern me you are. Ọ ma concern me you are. Okay? Now, you have guts to carry Ivie. When you diss gun ladian. Frank Victor, Ivie ghi vbe wẹ Frank Victor wẹ sẹ, u na mu video ne u na fian wẹ kọ bẹtẹ kọn si Ivie. Sekede, greet you, darling. You say I be like you. I sight you. God bless you. Thanks for coming. Please share for me. Una hear matter. Una hear matter. To the extent he record the one go give Monica. To the extent he tell Monica say, iye yọghọ bu iye ya du mẹ bu iye ti mu fi unu. Eni ye mu gini wẹ zẹ ye ya va zọ yọ nọ yọ e. Ọ na gele zọ yọ, long throat nọ yọ o khan khian. Ayo bọ o, ayo pẹpẹ, obẹwe husband and wife. Ọdọ iwinna da fẹ iwinna. Ọdọ bubu ayi ne ye ye. Wẹ khama Eddie Murphy ne ọ rhie pressure ọgọ kpala ladian ne ọ ya sunu, ọ ya iwinna vbe ẹvbo na. Wa vbe khama ọvbokhan ne ọ rhie pressure ọgọ na tie pay slip. Wa khama iran eva ne iran viọ ladian, very useless, very nuisance set of husband and wife. Iran nuisance. Wa ne contribute to the economic of this country. Ye mẹ ghẹ, emwi ne ọ gbe ne ọ rrọọ, wa mi da ye obọ wẹ, I have imbecile children, you know, ivbi mwẹ imbecile iran khin. So for that simple reason, ya gha gba omian. Ke gba gha rhie imbecile rre. Ọya, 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 ọya. Ọya ya, ya sell a gun for 5,000 naira no jo yo jọre. Ọ ya bọrọ gold bẹ. Ọ ya bọrọ gold vbe Belgium do fi ye egbe. Iye receipt gold ladian ne ima bẹghe, do the gold. A gha the gold. A miẹn receipt ẹre. A gha the gold, a miẹn receipt ẹre, ya rhie ọwẹrẹ. A na the gold, a miẹn receipt gold na dẹ. But u miẹn ọwẹrẹ rre. Ya rhie receipt ne u ya the gold rre, ma ọni ma bẹghe, ya rhie rre. Go and bring it. Go and tifi tifi. Wa da mi. International city. International city. ICT. International city. Wa da mi. Oya tifi. Oya tifi. Nonsense, they say, you remind your sister. No, this matter, this matter is divided into two. Yes, the beauty part is a no-no. But the talking part and talking what you don't even need to talk. To the extent you can't even talk to the stitch your peckles two times, you born. To start with, mama na mumu, Violet, get inside la wa, ge kwe amu wẹ. Ekwe, mẹ ma reason we good wa spread the social media. Why are you spread? Why are you spread like a python? Why are you spreading? It's my question for you today. It's the question of the day. Why are you spreading? Why are you so much in a severe pain in this issue? Ẹgbẹe wa da fu wẹ na gbinna, filaga, idada, filibọta, very good. Ere priceless do mu yan wa. Una si wa kẹ egbe nua. Ẹ wa imẹ. Mẹ a yọ ọbọ yugbo hun nẹ. Mẹ a make sure wẹ te mẹ wẹ fi ukpo fu wa vbe social media. Jesus. Iyawo ya khin ne ya mu ye okpo dẹ. A rhie ẹzẹ aso aban, a dẹ aso e. Egbe ni ru iran na sunu iran banbanna. A rhie ẹzẹ aso e, a dẹ aso e. Mata na. Wẹ emwa ne uwẹ like nọ, wẹ hin ya pẹpẹ Monica vbe marriage iran. Wẹ uwẹ de ticket vbe 2,000 pounds. Emwi sunu ne iran, ọ ghi ba, ọ ghi khọ, ọ ghi worse. Ọ ma sẹ ne u ya wẹ video ye iran ru. Let's call a spade a spade. But wẹ ru na dia do a beg wẹ. That woman do wẹ video. Priceless do ro vbe wẹ na. Emwa ne uwa wẹ love ni hin na. Tell me why you love iran. Tell me the color of your love for them. Tell me the color of your love for them. 'Cause wa ma gi iran gu wa guan. Unu imẹ na ẹ tu esageti wa ya guan fo, I lalọ ẹfo. Wa ladian do wẹ saga, wa saga vbe ya saga destiny wẹ. Ya saga vbe ya nọ lẹga wẹ. Ya saga wẹ. Ya sẹ gba kpẹkọ wẹ te saga i draw ye otọ. I gha su, I gha su mama yọ. Wẹ wẹ yes, you come to the wrong place. Ọ ma he sẹ ne uwẹ ya wẹ video yọ. Wo wa wa na ye tie, ku wẹ ke lẹdẹ in the farm. Ighẹ ne ọ wẹ ye kpe shọmẹk, of Sabi eye service. I want to be, I want to belong, I want to pepper Monica. Ẹ na wa do boya, no wa ya pepper Monica. Ẹ na wa na wo kporo khọ nia. Ẹ na wa na ya wo kpo ọ khiza khọ. Ọ na khian ose. Ẹ na wa ya wo Monica khọ na. Ọ khian ose ne ọ ghi gbo wa na, ọ ghi gi wa, yu wa, ọ ghi, ọ vbe rhie gẹghẹ ne uwa. Ọ ma sẹ ẹghẹ ne u ya wẹ video yọ. U ladian emwi na fo unu wẹ. Emwi na fo unu wẹ. You don't know if that woman passes through depression. Let it to her. But let's say it the way it is. Ọ ma wa ọmọ, mẹ ma gi uhunmwu, mẹ ma gi a, mẹ ma gi owẹ kia. Igie. Aguọkhọ gbe iye vbe kia, wẹ irẹn rhiọli kia, wa ya dẹ, wa la khian wẹ ke kia, but wa dẹ wẹ kia kia. Ẹmwẹ kia ma ye fo unu wẹ. It one, I don't have any feelings, any epidemics of feelings, sympathy for you. Never. Even ti a khe no bua. Wa rhie aro ẹpia, wa rhie gini picture wẹ. Kpọza. Ma no suan. A nuisance. I don't want to be, I don't want to integrate in the culture where I am. Even you, you cannot even say good morning in Dutch. Come on, good morning. Ni ya ta ta, ni ya wa rhie ebere wa sa. Agua, 6 good years. You see, it's not important for you to integrate in the country where you are. Ore Canada na gbọfi. Ọ do a va sẹ, ọ do a kha wẹ, area station wẹ do. Dan vbe yan wẹ ne ọ la wa egbe. Wa ya sun wu. Wa gbe wi saga, wa gbe wi taba, wa de ye kọ wa mu rhọkpa. Vbene wa de ye kọ na, na ma gia balọ nia. Ẹ gia balọ. Ẹ de ye, ya rara. Ebo de, wa mu ẹre social media. Ka gbe ke. Your kpekus loose, dem come stitch am again. That means your kpekus don kaba. The same thing dem take stitch your kpekus, dem take stitch am loose, dem come stitch your toto again. Is that what you call yourself? Now, people dey imagine how to go do that. You don't have sense like that. You don't have sense. You want to bring the man wey you born for down. The saddest thing was vomiting garbage out of your mouth. Wọ ghi vomit garbage sẹ. I want to belong eye service. Okpia ne ọ ya ma rẹn wẹ mu igho ye uwu uhunmwu. Wẹ ma ladian vbe social media na zọzọ nẹ. Ighẹ shentro gha nọ te gbe shentro. Wẹ ma ladian do ba oghe ne ọ sọ oghe. Wẹ ọzọ mu ne kha maybe agbọn te uwẹ ye obọ mu ẹbọ vbe uwẹ eti te uwẹ ya ghẹ vbe uwu ọdọ. Te uwẹ ya tama ivbi agbọn rre, ivbi agbọn ne ọ la wẹ egbe vbe uwu ọdọ ne uwẹ yo. Ri wẹ mẹ price rre video. Uwẹ less bride price ya re, abi wọ ni remind wẹ. Uwẹ gba gas bride price ya re. And then wẹ wẹ marriage. Uwẹ te imoto gbọdọ fu wẹ wa vbe hotel. Am I lying? Are you hearing me? Are you hearing me? Uwẹ te imoto gbọdọ fu wẹ wa vbe. A o mwẹ sọ ẹta tama mẹ. A ghi si ọnii odẹ, wẹ si ẹre ne ya imoto gbua ba vbe kie, ba vbe kie ukua. You almost murder the mother that murder your husband. In my present. Ọ si ẹmwẹ a khian gbe gbọn ye, I will fight you with the truth. I can bring proof out. Picture of that igbele ye mama. The picture marriage wa igbele ye mama. When we are listen marriage ni from beginning to the end. When the marriage ni ya de igbe kua. Isalọ kua. What do I advise the president? Who are you? Wa do a okhuo ni wẹ, okpia gbe, she's passing through hell. Let us do it. Am I in a way? If she's mentally deranged, if she's depressed, if that don't you, am I in a worry? People don't know what is wrong with her. Because we fian ne we wa ni la wa ni, it's not free. We wa ni. Wẹ wa rhie la owa, ne a bolẹ, a bolẹ isa wẹ. Rhie la owa ne a miẹn emwi kia ni. Gualọ ebe ne u ya mu a rrie Canada. Gualọ ebe ne u ya mu a rrie Canada ni, ne ọ do a do vba wẹ vbe odọ ne uwa vbe gba zuzu odọ. A zuzu. 002. 002. Nonsensical brouhaha. Nonsense. Ahiẹmu. Guys, uwa kpobọ nọ, iran ti kpobọ nọ. Iran ti kpobọ nọ because based on the same way that we are together. We are together. Don't know what to say, I don't reserve. As a woman, wẹ reserve ya? Wẹ reserve ya? Uto ufian ya gbegbe bragado. Bragadito. Etu etu bragadoto. U bragigbe. U nene rhọkpa owa nu, owa ne uwa vbe ju ẹkoko bọ te power line nọ ye ẹgẹ ọmwa vbiẹ. Ebo wẹ do be, wa ru nene ni keke vbe tu self contained vbe ẹdẹ nọ, a ma vbe do vbe yan nian. U bragigbe. U do ya brag to ya mi falu ye, ru wono na, ru wono na. A ghi ya gualọ to wa nian. O to te power line wa vbe ju ẹbọ wa ji mu se. Ẹgẹ ọmwa vbiẹ. U de electric government wo tie hia guọghọ ẹ. Ah! U bragigbe. Wẹ God. Ọma, uwẹ ya wẹ gbe miẹn. Ogho, ogho vu uwa nọ. Uwa, awuya ne ọmọ khian nọ ne uwa. Awuya ne ọmọ khian nọ ne uwa. Vbe ne oghe, vbe bragado na, emwi fian ya gbe na. Ẹ to wa ya miẹn odọ, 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 ọ vbe rre dede godo miẹn vbe khian vbe, ọ vbe jọ vbe na, ọ vbe na lọ kpa sua ye evba. Because uni, ọ wẹ worst. Te ta wẹ mẹ ma sẹ uwẹ nian, nian na ta wẹ, ah, this woman too correct. Wa nọ wa wia, wa wa wa. That is the eye to start look at Sudan. Because you are a thief. Once a thief is always a thief. Let me remind you. Wa ye lele video vbe ne ma ru ma kpẹti God wẹ ladian, ma ghe ma watch, ma check. Those ever view are Goldsmith. A ya check the original one ya khin. U viọ receipt lele. You are a sack of swine. You are a bragado. Wẹ God rhọkpa. Get this out. We are here to talk about we ya wẹ mẹ God. Ya mu egbe, gbo ya mu egbe, yo ma kama. Don't come and brag, go God. Go nene emwi. Uwẹ ma vẹdẹ. Uwẹ ma vada. Ọ ma vada. Ọ ma vada, wẹ na ku wọdọ, u na ku wọdọ la wẹ boyfriend. Uwẹ ma vada. Iwu ẹ ma yan da, ọ ma ye yan di. Uwẹ ma yan di, wẹ na ku wọdọ. U na ye obọ mu ẹbọ vbe uwẹ ẹtin. Ọ na khian penalty ye obọ. So fucking what? Let me remind you. Ẹghẹ ne uwa vbe ọdafẹn wẹ na gu, you know I was inside. Agbera gbeje ne uwẹ gele tie erriọ ọdafẹn wẹ. Wọzẹ na ta wẹ, erriọ ọdafẹn wẹ, ọ ma vbe tie agbera gbeje ne iye uwẹ. Wa ya rhie ẹbọ rre a, na ya ta wa wẹ ẹbọ. Was I not there? Was I not there? Vbe ọdafẹn wẹ tie agbera gbeje na, ọdafẹn wẹ tie ne family, entire family to the air. Ọdafẹn wẹ na vbe a tie ne even iye uwẹ gha rre line, agbera gbeje na gha de mu iye uwẹ. Ẹ si ẹmẹ nọ. Was I not there? And that's all. Mo wu wẹ, ọ nọ sọ ni mẹ na, na so ata wẹ, te nọ ọghe okhuo na wẹ, ọ sọ nọ mwẹ because ọmwa ni hẹn nọ. I ma ba oghe. Agbera gbeje na gha de vbe phone. Iye wẹ Osanobua te vbe ghe ọkpa vbe emwi ne ọ mu. Irẹn vbe iye yẹn ku. Ne ọ guan na. Irẹn vbe iye yẹn ku. She's an enemy to the mother. Oyi kẹkẹ, ọ die kẹ wọn, ọ ya mu oje wa ne uwa rria dẹ, wa ne uwa rria gbe. Wa do ya speak to ọghọmwa mwẹ. Ọghe uwa ma. Ẹ ma. Iye tota ina gbobọ yan o. Wẹ do wa nọ wa ru ẹsẹ na na sa wẹ se a wẹ. A wa nọ wẹ ya wa na nọ ẹzọ mu ẹji. Ẹsẹ wẹ ẹsẹ. Iye ya mu ẹji. Iṣẹ wẹ tiẹ. Wa nọ wẹ, itẹ, ẹ mu image mẹ, wa do ya dig ẹ yi. Ọsẹ baba fi ya yi. Kpẹ ladian. Ubẹghe mẹ ya mu sunu itẹ. Wa ghi rre evba, you know, ya dig ẹ ladian. You came out on social media say, make your husband no worry, you go fuck his friends. As me and my pikin papa don still break up reach now since 3 years now. Oh, why you dey go where you dey talk? Because all your head dey go. I no fit still sit down now because I born boy pikin for there. Come dey talk say, because say we come dey get misunderstanding now. I say, no worry, if you don vex me now, I go fuck your friend. Why? Joseph, wow. Well, because na boy pikin I born for there. I no fit still talk am. I no fit still talk am. I wa no. Even if your husband dey go to smell wey see I we to no smell. All no dey lawa. There are some way you reply a man or a woman wey turn against the Owọdọ. Ọmwa ne ẹmwẹ kha ra ẹjo nọ, okpa mẹ nọ, ẹgba rhunmwuda ọkpa. A miẹn owọdọ ne ọ ma gbe. Ubẹghe iran nọ, wa tama wẹ na wẹ, ẹmwẹ owọdọ yẹn, egbe avbe sọ bloggers nọ wẹ iran tobọ iran do wa rhie ọdafẹn iran yi. Ẹ social media ma na bẹghe ọdafẹn iran eso gha gbe iran rre live video. Avbe a rhie video ni, ba na to ghe wẹ te iran